Halo semuanya. Apakah kalian tahu hewan apa ini? Yang tahu komentar di bawah ya. Sebelum itu tolong like, follow, subscribe dan share ya. Hewan ini adalah udang mantis. Udang ini bisa juga disebut udang sendatu. Udang ini memakan seperti siput laut hingga kerang kecil. Udang ini ditemukan pada tahun 2008 di Laut Halmahera, Indonesia. Udang ini memang indah, tapi juga bahaya loh. Udang mantis memiliki dua senjata yang cukup bahaya, yaitu cakar dan tinju. Sampai di sini dulu ya semuanya, bye-bye.